Kan Pa Pathian a dawtnak, a velngeihnak nan dihlak cungah um ko seh. Tuchun hi lawmhnak ni a si. Nizan ah kan fale hna nih concert an kan tuahpiak tikah aw tampi kan theihmi cu nizan bantukin pumh kha cu rak kan tuahpiak lengmang ko u ti a si. Thlarau fale nih thlarau bia an hlam. Biatak nun a neihmi nih biatak bia an hlam ve. Vawleicung hi kanmah le kan lungput ning cu a rami khi hlam cio a si. Ka dawtmi ka Chin miphun hna, Chin miphun nih hin zeidang zeidang nakin Bawipa lawmhtertu thlarau thei bu te nungmi si hi zeidang zeidang nakin a kan duhpiakmi si caah tuchun hi Christmas kan tuah hnawhchanmi hi a ngaingai ti ahcun Khrih ah ka zumhnak kha i zoh ṭhan si ko. Zeitluk in dah Khrih in a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak, dawhnak ka nei ti hmanthlak kha a tar si ko. Phundang chim ahcun kan tlamtlammi vialte kha Khrih ah fek ṭhan relationship tuah ṭhan ka si lengmang. ဝန်ကျင်နဲ့မိမလေးဒါတို့အတွက်ကြောင့်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။မနာကန်ချုံလေဟီကိုရမပခနာစုကြည့်စေပနနာ women စေမပပထုံနာစေစုကြည့်လေ women ခီမနာလာဆဲလောအမဟီတမရတော်နေစေဖန်ကာတင်ကန်ဒုံအိုင် Cucaah tuzong Christmas na sinah ka hmang lai lo maw tiah rak ka chawn i a ramang ca ka ti. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ hi thong tampi tla thong tampi tla a nupi hi muan a si tain ta si ve nupi te hi mu muan si ve. Cucaah u le nau hna tuchun ah hin kan Khrihfabu hi ka chim ṭheo bantukin vawlei cung ah khamnak thawngṭha a tam kho ci kan aupi lai. Hallelujah! Thiang Thlarau tampi kan aupi lai. ZBC Khrihfabu member vialte cu missionary kan si ti kha kan ti hna kha. Missionary lungput kan nei lai kan ti hna kha. Cun ZBC cu kha Zion Baptist College ka ti hna kha mu. Zion Baptist College ZBC member vialte cu Bible siang i kaimi kan si te lungput nei bu tein nan cawcang lai nan nung lai ka te hna bantukin ဘာသာတိုင်းဘာသာတိုင်းကကယ်တင်ရှင်ကိုဆရာကြတယ်ဘာသာတိုင်းဘာသာတိုင်းကကယ်တင်ရှင်ဘယ်မှာရှိလဲကယ်တင်ရှင်ကဘာလို့ဘာလို့ပဲနိုင်မလဲဆရာကြတယ်ဒါပေမဲ့ခရစ်ယာန်ကဘာသာမဟုတ်ပါဘူးလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ခရစ်ယာန်ကဘာသာချင်းမဟုတ်ဘူးဘာလို့လဲကမ္ဘာမှာဘာသာတိုင်းဘာသာတိုင်းကဖျားကိုရှာကြတယ်ကျွန်တော်တို့ခရစ်ယာန်ကြတော့ဖျားကိုမရှာဘူးဖျားကကျွန်တော်တို့ကိုရှာတယ်ဟာလေလုယာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဖျားကျွန်တော်ကိုရှာတယ်ရှာတဲ့ကြောင့်အခုလာတွေ့တယ်အဲ့ဒါကြောင့်နှစ်ပေါင်းများစွာဖျားသခင်ကသူဖန်ဆင်းထားသောအရာအလုံးများအပေငရေမတော်ဖို့တွေ့ခရစ်ယာန်အဖြစ်တော်လကောင်းတမန်အဖြစ်တော်လကောင်းကျွန်တော်ကကယ်တင်ဖြစ်ပါတယ်ဘုရားသခင်ကကယ်တင်ဖြစ်တယ်အဲဒီကယ်တင်ရှင်ဖြစ်တာကိုနောက်ဆုံးမှာခရစ်တော်အဖြစ်လူအဖြစ်ကိုခံယူခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ခရစ်ယာန်ကဘာသာမဟုတ်ပါဘူးဘာသာမဟုတ်ပါဘူးတခြားဘာသာကြတော့ဖန်ဆင်းကိုရှာကြတယ်ကျွန်တော်ကြတော့ဖန်ဆင်းကျွန်တော်ကိုရှာတယ်အဲ့ဒါကြောင့် we the church. We Christians are not religion. We are a way of life, a way of life ဖြစ်တာကို ဒီမှာကနေ ကျွန်တော် ပြန်ပြောလိုပါတယ်။ လူတွေက ဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူး။ ကျွန်တော် ရန်ကုန်မှာ ကြီးပြင်းတယ်။ အမဲတမ်း ကျွန်တော် ဘုရား ဘာသာ ဘာလဲ ဘာသာဖူးလား မသိဘူး။ ဟော တရားဖူး ဘုရားဖူးတာပါ။ ဘုရားဖူး ကျွန်တော်သွားတယ်။ အိုး ကောင်းတာလုပ်ရင် ကောင်းတာရမယ်။ ကုသိုလ်လည်း ကုသိုလ်ရမယ်။ ကျွန်တော် ကောင်းတာလုပ်နိုင်သလား။ မလုပ်နိုင်ပါဘူး။ မလုပ်နိုင်ဘူး။ လူတွေက ကောင်းတာလုပ်နိုင်တာက ဘုရားသခင်ရှေ့မှောက်မှာ နွားချီပဲ ဖြစ်မယ်ထင်တယ်နော်။ နွားချီလား ဝက်ချီလား ကျွန်တော်မသိဘူးနော်။ ဘာလို့လဲ။ ကျွန်တော်တို့က အပြစ်သားပဲ။ အပြစ်သားက အကောင်းဆုံးလုပ်နိုင်တာက ဘာမှမဟုတ်ပါဘူး။ အဲဒါကြောင့် ဘုရားသခင် ကျွန်တော်ကို ချစ်လွန်းလို့ ချစ်လွန်းလို့ သူကိုယ်တိုင် ခရစ်တော်အဖြစ် ကျွန်တော်တို့ ကယ်တင်ဖို့အတွက် ကြွလာတဲ့နေ့ကို ခရစ်စမတ်အဖြစ် သတ်မှတ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့က ဘုရားတရားကို ကျွန်တော်တို့က ရှာတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ဘုရားသခင်က ယေရှုအဖြစ် ကျွန်တော်တို့ကို ရှာခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကို အနေငယ်ပြောကြားလိုပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီမနေ့ oh sorry tuchun thawngtha chim ka duhmi cu mifim hna nih hin kaan ca dan tuah chim ka duh. Mifim hna nun in nung cawng sih. Siangpahrang pathum hna nun in nun cawng sih. Kan dihlak rel ta usih mah ta te khi thangpi in. Kha. Maka khin a fiang tukmi cu Pathian nih hin amah dawtnak kan theih kho lo tikah tuanbia in kei cu khamtu ka si a chim lengmang. Christian in a chim lengmang. Vawlei a chim lengmang kan pem lo. Moses nih a chim kan pem lo. Prophet a chim kan pem lo. A donghnak ah kan Pathian nih a vel cu zei a vel khamnak, dawtnak, thannak a vel kha Khrih hmanh nih phuan ee a ti. Cucaah hi thil nih a langhtermi cu number one, Pathian ziarel lo mi vialte nih kan nuntawnnak kha kaltak si a ti. Kan nuntawnnak vialte kha kaltak si a ti. I please number screen 2. Kan nih nih hin zeidah kan tuah lai? Lai ca in please. Kanmah nih panga tuah ding kan nei. Mu pakhat nak si Pathian zeirel loin kan nuntawnnak hlawt a hau. Pathian zeirel lo Pathian zeirel lo um cu zei si pum duh lo si thangthat lo si thana tuah duh lo si ni chun ah hin Pathian zer a rel lomi kan si maw? Question ha tal lo si ti ka duh. Pathian rel lo cu pum lo si ko. Na fa khi bia chim law aa ngeih lo si ahcun na fa kha bia ngai lo si lai. Mah caah khi bantuk hin Christmas ni ah hin rak tongmi cu Pathian zei ah kan rel lomi, kan pum duh lomi, Bible ca kan rel duh lomi, chuah chu kan phet duh lomi vialte kan hlawt ta gine ti. No to ungodliness. Kha. Hlawt ta kin hal to hal to si. Kum khat ah hin soma le rathum um. Vuzadadah bian kan phan. Vuzadadah tha kan cam. Vuzadadah thanthan kan nei. Mah ta Pathian nih a vel kha a vel in Khrih thawng in a kan tlan a ruang cu ka zul u. Pathian zeirel loin nun tawnnak hlawt a si. Kha naa pum lomi kha hlaw. Thangthat nun na neih duh lomi kha hlaw. Ṭhatnak, thangṭhatnak nun na neih lomi kha hlaw. Khakha na ca Khrih a rat hnawhnak cu a si. Number 2 please. Pahnihnak ah pumsa duhnak vialte hlawt ti. Keimah ka ti lo Bible ta nih ti mu. Christmas kan tuah hnawhchanmi cu pumsa duhnak vialte hlawt. Hi vawlei cung kal ning in kal lengmang ti loin Bawipa nih a kan duhpiakmi kha a lak a si. Pumsa duhnak na tuah chung paohpaoh naa pum lai lo. Thla na cam kho lai lo. Pumsa duhnak tuah ding ah Khrih hika vawlei a ra lo. Pumsa duhnak vialte tehpiak in Thiang Thlarau he hawikomhnak nei ding ah a ra. Ka dawtmi Khrihfabu hna, vawlei cungah hin caan saupi kan nung lai lo. Ka ti kha kan pa hi a kan thi tak lai i rak ka do u law ka ti hna kha. Ka thi tikah cun ka kong cem khan na ngaihchih te ko lai cu. Na ngaihchih lai cu. Ka ca thlan ah khan na ngaihchih lai cu. E ve pa to po tho tham ta pa ke he nan tap lai cu. Tap duh hlah u, tap duh hlah. Atu te tap u. Jerusalem ca tap hlah u ti kha. Lanau hna hin chuan ah hin na thlarau ca tap u si. Ka zumna ca tap u si. Ma ta nan ka mu tikah khin oh thlamu ka lem tak lai mu te mi chong he ka chon u ti ka duh. Na ka chon u. Ka chon u. Kha cu ta cun Christmas kan tuah hnawhchanmi cu pumsa duhnak vialte pumsa duhnak na theih dih ko lo mei? Na theih ko kha aw. Mah vialte hlawt a si. Worldly patient hlawt a si. Number 3 please. Mah le mah au khomi nung u law ti. Mah le mah au khomi, mah le mah aa teimi, mah le mah hi Khrih caah nu a pemi nu ne u law ti. Live life self control. Kanmah nih kan kan control kho maw? No. Paul nih ṭhannak tuah he kaa zuammi ṭhannak tuah loin ka duhmi kha tuah loin ka duh lomi sualnak ka tuah lengmang ee mi vanchia ka fesadah hi bantuk pumduh lonak in sualnak in ṭamṭonak in on le kham khawh lai. Lonau hna Christmas hi ka hmannak cu ka pum hi ka uk khawh lai. Life self control a si. Khi thlarau thei zong si fawn. Ni chun ah hin Khrihfabu hna Christmas hi zumtu nakin zumlotu nih an tuah duh ti chim ka duh. Novan thla khan Tokyo, Taiwan an tuah dih cang, tuah dih cang. An sunglawi khawh ning hi Tokyo khua i kan tuahmi a sunglawi khawh ning. Taiwan ah kan ra. Taipei ah vawleicung in number 2 tallest building ah aa that kho that kho ning. Singapore ka rak phan than. Singapore ah an Christmas tuah dawh kho ning. Kanmah cu hmumi appearance caah Christmas tuah loin inside se chunglei chunglei si chunglei. Mah caah cun Pathian zeral loin kan umnak vialte pum duh lo, thangtha duh lo, thil cu kha pek duh lo, nizan ah khan nan pastor sineng ka phuak dengmang te. Kan hnu zarh kha na zan ah mu a ruang. Khrihfabu ah dong le kan um, dong 390 dong li kan um. Thlafate te tholong pe dong zeizat dong sri le sile. Dong 72 kan si kha. Dong 72 nih thafate te oh hi Bawipa thluachuah seh mu te Bawipa sinah thawhlawm a pemi hi 390 chungah dong 72 kan si. Ah ka phu cang le ka ti lengmang. Zei ruangah keimah ruangah thawhlawm he an pe lo sing ham aw ti ka ruat cang. Keimah an pa ca ka ṭuan ruangah thawhlawm he an pe lo sing ham aw. Ta khua ka ruat khua ka ruat ter. Khua ka ruat ter. Ruat hmanh u le nau hna ruat hmanh u ruat hmanh u. Minung hi kan income zeizat a si tiah theih in nun ding a si. Kha mah ta he thlakhat ah thongli ka la kha sakaw. Maka zali cu tholong ka pek cang lai. Inn ma zeiti ka pek lai ruah hau. Ti man ruah hau. Mortgage ruah hau. Motor sula ruah hau. Ma nu khan ma kala khan in te inn tha ka cawk kho lai maw? Motor tha ka cawk kho lai maw? Cheu hra cheu khat na zu khong kan ko ma vialte kha hman ding a si. Cheu hra cheu khat hi na thilri vialte na hman a tangmi in na pek sual si ahcun thlarau laksawng na cawk bal lai lo. Cucaah cun rami vialte in atu a ka theih ṭhanmi cu mino pa ta le sipa ta nih mino rumro ko he an an lakha ṭha tuk i thur an chiam ka thu cu. Ko seh number 3 number 4 please. Ding te nun Khrihfa nih Khrihfa Christmas ah kan ton awk cami cu ding tein kan nung lai tinak si. Ni chun ah te ulanau hna na thinlung ah dinnak um maw? Dinnak ti tinung chuak maw? Ka bia sau chung dah lo. Number 5. Pathian tizai nun si kha. Zo kha. Na nunnak nih hin Pathian tia nun a keng maw? Na nunnak ah zaangfahnak nun um maw? Na nunnak ah zora nun um maw? Na nunnak khin thlarau mui cuang maw? La nau hna. A cheukhat cu kan in zoh hna khi nu ko cuang lo cu. A cuangmi khi khai nih thlarau te bantuk ṭak mu. Mi kong chimnak lawng te kha a cuang cu. Kha kha Khrihfa nu si lo lo nau hna. Mirang mirang ho tein place ka ṭialmi kha ka fale caah kha under 25 years old ka lan hna lai please. What about upright and godly life in this presence? Not for the future, right? This presence. We have to live what? No ungodliness. And second, worldly patience. And number third, live self-control. Many of our young generation, you're not able to control yourself. Why? The world control your mind. So let us live upright, godly life is presence. Ulanau hna, tuchun ah hin donghnak chung ka duhmi cu mifim hna chungin atu ka chimmi vialte kha cu biahmaiṭhi si. Biahmaiṭhi introduction. Okay? Introduction. Sina je pakhat chim deng ka fial i. Na je pahnih ani di lai ti si ti. Ha, okay. Ke atu atu siangpahrang hna sinin cong si ti ka chim duhmi si. Siangpahrang hna cu zahan kan chim bantuk khan meng 2200 hlei an ra. Ni khat ah hin minung tampi kan kal khomi kha meng 20 a si. Meng 20 mu. Sihmanhsehlaw Mirang cu fim hna kaw. British nih vawlei cu uk lio ah khin ken kal ah khin zeite hmanh kha meng 20 an kal an kal ter duh hna lo. Meng 15 khin kal ter hna. May 15 khi nan kal poah ahcun nan dam peng ko lai ti a si. Mah caah nikhat ah meng 30 40 kan kalmi kha ka rak hruh khawh ning ka tu ka theih. Marang nih Marang fim khawh ning khi. Meng 15 nikhat ah ka hlo ti bak si ko Marang cu. Sihmanhsehlaw anmah cu ka lo kan ci ca khan ti. Nikhat ah meng 20 ka ko sana seh. Nikhat ah mu ka tok to kha. Meng 2220. Cu nikhat ah meng 20 ka hna seh law. Ni zat na dau lai. Kha na thluk to to kha zei na thot that. Kha do do lo. Ma kha ko India ramin, Persia ramin, Kuwait ramin, Saudi Arabia ramin siangpahrang a fim hna cu kham tu su hmun ah kha ko meng thong thon tha le an da biak. Cucaah hi hna chungin mifim hna chungin cong si ka duhmi cu Christmas nih hin a chuahpimi cu lawmhnak si chim ka duh. Lawmhnak a si. Zeiruangah Matthai ngan pahnih me pahra zen ti kha ar fian hmu tha tiah khan an i lawm tuk hringhran e ti kho. Ziah na lawm khamtuan hmu cang. Ziah na lawm khamtuan nei cang. Ziah na lawm zungzal nunnak nei cang caah a si. Lunau hna cucaah cun kanmah vialte hna zong hi khamtu Jesuh Khrih Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa si tiah kan cohlang hnu ahcun thlarau sinrami lawmhnak daihnak hi hmu hrimhrim ding an si. Tuchun ni tiangah na nunnak ah na thinlung ah lawmhnak mu sa ahcun pakhat te a chambau cang. A chambau cang. Cucaah cun mifim hna cu an sining vialte kaltak in zungzal nun a ngeitu Pa Jesuh tawn an ra. Kha. Thiang Thlarau hreunak in an kal lio ahcun an lam a tluang tuk hringhran. Zeizong vialte tlamtling. Sihmanhsehlaw minung hi hi vawlei cung hi sualnak palnak a tam tuk tikah thlarau fa hna zong aw sometimes hnulei ke khua sa ve ko ti ka hmuh sa. Cute cu amah zong cu tuah lo tuah lo ah tuah le Herod sin va phan. Herod nih zeitin hna ka chim te lo. Cucaah cun Thiang Thlarau hruainak in kal lo ahcun kan kal lo ding khi kan va kal te lai. Lor ṭhan lai. Biatak Thlarau in hmai kan kal lo si ahcun kan kal lo nak ding khi kan va kal te lai caah Thlarau hruainak in an kal chung paohpaoh cu an nunnak ah lam a tluan. Zumtu zong vawlei pumsa vawlei duhning atu ka chim kha vawlei pumsa kha hlawt nak ding caah Christmas kan tuahnak si. Cucaah cun Khrihfabu hna mifim nih cathiam nih siangpahrang hna nih an sining vialte kaltak in Khamtu Jesuh an hmuh tikah cun vawlei nih a pekmi lawmhnak nakin khuaruahhar lawmhnak an co. Khakha Salm 4 7 a fiang te a chim cang. Nangmah nih lawmhnak na ka pekmi cu dinawk tampi ngeimi zu tampi ngeimi le euro tampi ngeimi an i lawmhnak in a ngan deuh ee. Hallelujah! Cucaah lawmhnak Pathian sinin Khrih sinin Thlarau sin hmumi lawmhnak cu zeihmanh he tahchunh awk ṭha lo. Cu lawmhnak cu bawi cu lawmhnak cu mifim nih an co cang. Mifim an si, mirum an si, cathiam an si, vawleicung thil vialte them an si. Mah hna hmanh nih Jesuh Khrih ah khukbil tein thlan cam i a nunnak vialte a na Thlarau theitlai cu lawmhnak a si. Isaiah 30 Ai dah lunglawmhnak taktak cu Bawipa Ebo thana chung a chomi si ee ti. Khrihfabu hna Pathian nih na fa na si cang. tiah hmelchunhnak caah thlarau kan pek. Cu thlarau kan pekmi nih cun zeiti hmanh ah miralchia kan ser lo. Cu thlarau nih cun zeiti hmanh ah pum duh lo ah kan ser lo. Cu thlarau nih zeiti hmanh ah thangṭhat duh lo ah kan pe lo. Pakhatnak Peter panga sorry pakhatnak Peter pakhat pakua ti kan hmuh. Kan zumhnak nih aa tinhmi zei a si? Thlarau khamnak si. Cu thlarau khamnak nih a chuahpimi lawmnak, daihnak nan hmu cang caah a zungzal i lawm u law. Lungre theih le vasan kan um maw? Bawipa zum u si, zum u si. Khuaruahhar thil kan nei maw? Bawipa pe u si. Jesuh Khrih hmuh cu zungzal nunnak hmuhnak si caah Christmas ni nih a chuahpimi lawmhnak hi kan ngei maw ti kha chim ka duh. Pahnihnak ah lam dang in kir cang. An dannak lam kha mifim nih an zul ti lo kha. Mifim hna sinin cawn ding pathum chim ka duh. Mifim hna sinin theih ding thil pathum chim ka duh caah mifim hna cu Jesuh an hmuh. An lawm tu an khuk an khuk an bil. Laksawng an pek. Thlarau hi fim tuk ko te. Thlarau nih an mang ah a chim hna le Herod sinah kir ti loin lamdang in kir u ti ka chim hna. Khrihfabu hna hika hmun ah hin hika ve Mathai nih chimmi hi anang ahcun nan rannak kha kia ti hlah u lam nan kir u tiah a ti. Hi mifim hna nih hin Herod hlen khawhnak fim nan nei. Nan fiang ti? Herod an hlen ngam. An nam bantuk tein Herod sin kal loin lam dang in kal. Cu bantukin Khrihfa nun ah Christmas kan tuah cang caah Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa nih cohlan cang caah zungzal nunnak nei cang caah thlarau fa cang caah zumtu tampi hna zong khamnak kan in hung ahcun kan ziaza ṭhalo vialte kan kal ding si ti lo lam dang kal ding a si cang. Na bia chimmi a dawmi kha zul ti hlah. Na tuah tawnmi Thiang Thlarau a lawm tawnmi lam kha zul ti hlah. Bawipa a lawmtertu lam kha kawl u si, kawl u si. Bawipa nih a kan dawt tuk caah hin kan zul tawnmi, kan tuah tawnmi, kan sining vialte kha kaltak in mifim pathum nih lamdang in an kal bantukin lamdang in na kal hlan chung paohpaoh cu tufarnak hi an tlun hnawh lai. Cucaah chawva kan pek lo si ahcun chawva pannak lam kha kawl kan hau. Thangtha nun kan lo si ahcun thangtha nun kan lam kan lam kha kawl kan hau i kan sining thlen khawhnak caah khan lam kawl kan herh ko timi hi hi mifim pathum hna sinin ka hmuhmi cu a si. Cucaah lam ṭhalo kha zul ti hlah. Bawipa a lamte lo tu lam vialte kha kaltak cang law Bawipa a lamter nun kal u si. Khrihfabu hna Jesuh Khrih kha kan i tlai peng ko seh kan tlau bal lai lo, kan tlau bal lai lo. Khrih hnuzul in Thiang Thlarau hruainak in kan kal chung paoh cu zeiti kan tlau lai lo. Ziah Jesuh cu kan caah pe tu ka rat cang kha Emmanuel kan ti cang kha te. Emmanuel timi cu si Pathian khoika paoh kan zong ah Pathian nih kumpi ko ti si ko. Pathian nih an umpi deuh ko. Pathian nih kumpi ko ti ruat hmanh. Thangthat lo in um kho lai lo. Pathian nih ka zaangfah ko ti ruat hmanh pum lo in um kho lai lo. Pathian nih ka dawt tuk ee ti ruat hmanh thangthat lo in um kho lai lo. Zei ruang ah dah Bawipa na tlaihchan lo? Zei na rel lo. Zei na rel lo. Mah caah cun ram Khrihfabu hna a zungzal in kan sernak Pathian si. Zei bantuk tukforhnak, buainak, chungtlaknak tong hmanh u sih. Jesuh le Thiang Thlarau nih kan pawng te kan hnawh ko. Keimah ṭhawnnak in ka tei lai lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in ka tei lai tiah zum in ṭhatnak tuahnak ah thangṭhat nun ah hmai kal u sih ti ka duh fawn. Donghnak ah kan sining vialte hi mifim pathum hna nih mirum hna nih thiamsang hna nih an sining vialte Jesuh an bungh bantukin kan nunning kan sining vialte mah chung bung si ti ka duh bung si vawlei hi aw chan a toi to hringhran Vawlei chan ni tu 64 kum li hmaithlak ka lu cang lai. A zei te salo cu hi. A zei te salo. A toi tukmi kan nunnak ah hin Khrih khamnak Khrih nun lawmhnak nun kan co khawh nakhnga kan sining vialte hi Jesuh sinah bung ko usih. Nunnak hi kanmah ta a si lo. Thluachuah van nih kan hmumi vialte kanmah ta a si lo. Khrih nih a vel a zaangfahnak thawngin hmumi kan si. Atu kan chim cang kha a vel cu a ka phun cang caah khan kan dam kan ṭuan khawh hi zong vialte Jesuh Khrih a vel le a dawtnak thawng lawng si a thawng lawng si. Minung sinak thiamnak dinnak cawnnak hngalhnak nih hin ti hmanh ah khamnak kan pek kho bal lo. Kan dihlak in kan sini dihlak in kan chamawnak vialte Bawipa ka ngaithiam ko. Thangṭhat a duhtu Pathian a si. Kan thangṭhat kho lo. Ka dang ah ni thongkhat ni thongkhat umnak cha cun ni biakinn ah ni kham ka duh deuh. Timi nun tu hi hmailei kal selaw Bawipa cu songlai chin amah phumi vialte cun ngaithiamnak bantukin pakhatnak Johan ngan pakhat hme pakua Pathian sinah kan sualnak vialte kan phuan ahcun a dingmi le zumhawktlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak vialte kha kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan theihpiak dih lai. Hallelujah! Pathian cu velngei Pathian a si. Pathian cu dawtnak Pathian a si. Sihmanhsehlaw na philh lo ding cu dinnak Pathian a si fawn. Dinnak Pathian simi ka chim ka duh tuah hin. Dinnak tel loin dawtnak tuahmi cu ṭihnung tuk. Dinnak tel loin mizaw ṭihnung tuk. Cucaah dinnak a si caah hin unau hna kan sopannak vialte ngaichih in Pathian sinah ngaithiamnak hal u sih. A halmi paohpaoh cu zawnnak kan pek lai. Cucaah Khrihfabu hna tuchun ah Khamtu Jesuh Khrih chuahcam tuan ni ah Jesuh sinin hmuhmi lawmhnak lamdang kal khawhnak thlarau lamhruainak Khrih chungah hram thupi kan thlak i Khrih a lawmhtermi nun kan si nakhnga kan sani vialte in Khrih sinah bung ko sih. Na sualnak vialte sendum in nak dum in si ko seh. Bawipa na ngaithiam ko ko, ngaithiam ko. Bawipa mi tlamtling lo ka si. Mi chamau ka si na sinah ngaichihnak he ka ra ti u si. Bawipa lawm tuk lai. Kan thangṭhat kho lomi ka ngaithiam. Ka pum kho lomi ka ngaithiam. Keimah pumsa duhnak lawng ka kawl ka ngaithiam. Ka ngaithiam. Tu si. Cucaah cun Khrihfabu hna mifim hna sinin thil pathum kha cawn ding ah kan sawm hna i hi vawlei cung ah Pathian rel ummi vialte nunnak in kaltak usih law hi vawlei pumsa duhnak vialte kaltak usih law Thiang Thlarau hruaimi zumtu dinnak a ṭahmi le Bawipa ṭihzahnak a nungmi miphun Khrihfabu, innchungkhar, pumpak si ding ah Pathian nih thluachuah kan pe hram ko seh.